Pisang raja? Raja apaan, Po? Raja dangdut, Bang. Assalamualaikum teman-teman, Encang, Cing, Nyak, Babe semuanya. Jangan lupa ye di like, komen, subscribe, dan nyalain juga loncengnya. Terima kasih teman-teman semuanya. Po, jualan pisang apaan, Po? Bukan, jual layangan. Udah tahu aye jual pisang, pakai nanya si abang. Berapa sesisir, Po, harganya, Po? Ini bukan salon kecantikan, Bang. Jangan banyak sisir sama aye, Bang. Pisang yang warna kuning, itu pisang apaan sih, Po, namanya, Po? Itu namanya pisang raja. Pisang raja? Raja apaan, Po? Raja dangdut, Bang. Lah, raja dangdut, Po. Dangdut apaan sih, Po? Dangdut koplo. Po, kalau pisang yang warna hijau, itu pisang apaan, Po, namanya, Po? Pisang kepok, Bang. Lah, kepok. Kepok apaan, Po? Kepok pramuka. Jadi beli gak sih, Bang? Dari tadi nanya-nanya melulu, jangan-jangan cuma nanya doang nih, Bang. Nggak jadi beli. Jadi beli dong, Po. Masa enggak sih, Po? Jangan marah-marah apa, Po? Siapa yang marah-marah, Bang? Aye mah nggak pernah marah-marah. Aye mah baik orangnya, Bang. Ini nih, Bang, nih. Ini pisang enak banget nih, Bang, nih. Itu namanya pisang apaan, Po? Ini namanya pisang tanduk, Bang. Wah, mantep bener dah. Bisa digoreng nggak, Po? Lah, bisa dong, Bang. Bisa digoreng, bisa dikukus, kasih susu dan keju, Bang. Waduh, mantep pokoknya. Mantep, mantul. Bisa digoreng, Po. Gorengnya pakai apaan, Po? Gorengnya pakai pasir. Masa pakai pasir sih, Po? Yang bener aja, Po. Pakai minyak lah, Bang. Lagian abang yang bener aja nanya aye. Masa masaknya pakai pasir? Emang masak kerupuk, Bang? Jadi beli nggak sih, Bang? Jadi dong, Po. Pisang jadi beli lah, Po. Pisang tanduknya deh, Po, 2. Sama pisang kepoknya, Po. Totalnya jadi berapa, Po? Totalnya, yaudah deh, ayah kasih 100.000 aja, Bang.